Je m'y pavoise. J'y pense à l'amertume. Le doute est second. La pertinence d'être évincé par le hasard où le destin est juste. Que de simagrer pour gesticuler l'intériorité au dehors. Bourg entraîne. La fête rassemble ses bacchantes. L'Osérès en doit, puis la nuit tachée par une étrange lueur d'albâtre. La nuit s'efface, obscure. L'omniscience dont je me fais jointure s'esclaffe. L'ombre succombe. Faste, sans pudibonderie, névralgique. Ce calme intérieur qui croît à la vitesse d'un nuage, cette cavalcade dans les reins d'une sonatine qui fait gronder chaque battement, ce gémissement d'une fenêtre, cette femme avec qui je ne fais qu'un, distanciée mais gracieusement, proche, elle est. J'effleure les nuances dans la tolérance des mots. Je m'adonne à la musique. Chaque battement se disculpe, silencieux dans mes terres. J'envisage ma joie, qui n'est que pur ensoleillement. Je me rendis compte de la torpeur, la séparation. L'attachement avant toute chose serait vain, paraît-il. Dangereux fut-il même de s'attacher. Il n'y a rien mieux que l'obligeance par stylisation du vain respect. Le rêve jubilatoire d'un fantassin qui chevauche sans être chevauché. Le sommet figurant en ses buts, le corps lâche, mais le cœur répond. Sa main est une araignée qui rampe sur le dos de la victoire. Le soleil darde ses épines jusqu'à la soif aiguë. Le soldat infortuné retrouve le sourire, pensant boire la mer ciguë. Croyant à son stratège d'épingler le calme étendu, son trépas est scellé. Le char avance lourdement, sans hésitation, et écrase les têtes qui dépassent. Je chante sous la lueur d'un astre englouti. La mer dresse ses écumes à la hauteur de l'horizon. Mes yeux se referment lentement, gardant en mémoire la douce mélodie du bleu. Le toit du monde scintille par des étincelles. La nuit arrive à grands pas. Une joie tremble. Des belles échancrures de l'éther se chevauchent. L'argenté et le diamanté fusionnent à la pleine altitude. Je ne néglige aucune marche. Le chemin est tranquille. Une fois pris par l'engrenage, on s'évertue à être audible parmi le cénacle. On suppose que cette accoutumance aux bravos claironne aux abords des conflits telluriques. Alors, ne peuvent que déferler les sentiments vrais en lumières automnales. On pense juste accueillir les pétales de roses sucrées et tendres qu'ont égrené nos joies. La prodigalité, adage des miséreux, ravive la flamme de la liberté et renvoie en poussière l'hésitation à forcer l'insoutenable. Des nuages perlés qui dandinent au-delà des cimes, les tracas du tonnerre qui vocifère, s'exclamant comme de tendres amants sur l'arc-en-ciel.
ce spectacle de l'Orient se déroulant sur un tapis russe où le coq aboie et le chien qui y laissera des plumes. La lune est sainement basse et rouge lorsque ma plume blanche s'en va et bouge. Laissez l'âme naviguer vers l'entendement pour qu'elle essaime des secrets dont on ne peut sortir que vainqueur. Une rose au milieu des champs meurtris. L'érosion de la pierre continue à œuvrer avec opiniâtreté. Défendable, cette rugosité extrême des pores qui nie toute incidence. Toute fusion est terrestre, universelle. J'avais deviné à sa voix sa joie. Aucune rossité apparente ne s'étant étalée. Je me vois dans l'inutilité d'armer ma poitrine. Je me laisse bercer par tant d'absolution. Le matin a déjà fait déferler ses petites perles de rosée. Les herbes se gonflent. Mon ardeur se fait grandiloquente et ne laisse place à aucun geste indécis. L'amour arrive comme toujours. Sans embâge, il foudroie. Entre partage et confidence, le miel est le verbe quasi substantiel, nourricier. Je me fais sentinelle de ce doux soleil. L'oubli d'un champ écrasé par l'effondrement du soleil. Le soutien d'un épervier qui jongle avec la vie et la mort. Le maintien de la douce nuit qui geint avec la lune joyeuse. Le soupir d'une galanterie qui s'extasie devant l'amour. Les allumettes franches ponctuant l'ombrage des visages angéliques. La baignade romanesque des hirondelles au crépuscule qui annonce le vent du nord. La jonction de mes désirs reste authentique. Ne plus verser de larmes sera ma rhétorique. Mère,